Kat ba ke pertai berok kawai kadang penrembet bitar juri ke jinghir thma ke Rusia ya ke Ukraine. Nrai hangne hari Asia jungipat ki para benget babun ki sya her thma jar jar ha ki briu jongkihi namar baki ngat ha Jesu Kris. Hangne pila banyo iya ilong kmi na po laos kari ke bom tajingai na kari ke jongi. Hakas ngilat ontep ya ukurim jongka. Kibriu hapok kasnong bakasa kilawan ban penjat ya kasenduk medyap ukurim jengka bat kila kang persya ru ya ka ban let ontep ya u om tang kata ndrai kila thang dusman sendan ru ya ka yeng kasem jengka kipulit hapok laus kila penbori kene kalong kemi lembat ya ki wei pade ki shipau tali ki long yeng kristan hakane kasnong bakin ino ya ka jingat jengki ndai kine ki para benget ki yang skem haka jingat jongki bat kim trek setia bandit pai biang syaka jingat berim jongki hanne pat pila benyo i ya ki para benget hapok Vietnam kila ya kendu ya ki juk ki jingsya pensitam ben hala ki para snong namar baki ngat ha ujisu bat hangne pila benyo i baki pat nong syong snong ki penjot ya ki ying baki sa Kajingilat ma hari Burma kala kenja naki headlines jongki kot kubor beper penban katma hangne kampat kut setia ka sarkar sipai military dang hakine kita yo baladep kala terbom ya kasnong jongki jat benriu karen lang baka helikopter kalong ka bae bhai ki briu hapok Burma bat khamtam ya ki kristan ban imsuk hakane kajaka namar baki syak pensitam ha ka sarkar lajong kajing penrem na ka UN ro kala syuja rengai. Hanne pila benyo iya ki hijur na ka jat benriu karen kat baki dang ruai yala ka jong ka jing syam lanot jongki. Wad hapdeng ki jing syak pensitam ben penban ki banget hapok kari Burma kinang yai pun bat ya ka hima jong uplay tanang penyar hakine ki jaka. Kine ki para benget ki dan tangkawai ka sur ban karpat yapi bat kata kalong bapin snopa banduai na kabenta jengki kenang bakin la ban yang sken namar baki tip bakine kidai kisngi ki bakhadu kisngi jong ka jing jinjar ya kita ki banget sisya bat ki bala ai tilut ha ujisu tongin kan mau kerpang yakine ki para banget hakine kiri haki jing duai jongi